que tengo aquí, qué lindo es. Es un tesoro que descubrí. Es muy simple decir que no hay más que pedir. ¿Qué es lo que ves a tu alrededor? Tanta abundancia, tanto esplendor, te hace pensar que yo no necesito más. Regalitos así tengo miles, aunque a veces no sepa qué son. ¿Quieres no sé, Bobs? Tengo 20. Pero yo, en verdad, quiero